nunnak a ka petu le Pathian rian thiang chungah i tel ve khawhnak caanṭha a ka petu Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Nihin hi Judson Kawlram a phanhnak kum 203 a si i cu ni theng te ah Pathian thawngṭha i hrawmṭi ding le amah thangṭhat awkah a ra chuaktu nan dihlak zong Bawipa nih nan herh ning cio in a thar in thluachuahnak in pe ko seh. Nihin hi ka caah lunglawmhnak ngaingai a si. Zeicahtiah cun MBC pawl nih kanmah an rat khawh lo caah kan aiawh in Hakha nan kal lai ti si tikah tui keimah le CBC AGS Reverend Dr. F. Thiam Uk nan sinah kan phan. Anih hi Zion ah phung a chim lio a si ve lai tiah ka ruah. Hika i nan sin i i pumh khawhnak le thawngṭha chim khawhnak ding caah innka a kan onpiaktu pastor hna siseh, cun Khrihfa upa hna siseh, cun hika i ṭuanvo ngeitu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti kha a hmasa ah chim ka duh. Cu lawng si loin nihin hi CBC i kan GS hlun Reverend Tuang Khan Kap kan pa pakhat simi zong siseh, cun Falam i FBC i pastor ka ṭuan lio ah member zong si unau bantuk zong simi a venpa U Thla he zong ka hmuh tha dawh ngaingai. Cun Falam i kan Khrihfa upa a rak si balmi U Kap Thawng zong ka hmuh ka tha dum taktak ti kha chim ka duh fawn. Cun Thangthang pa zong ka von hmuh i cun Kio zong ka von hmuh. Thawngṭha chim ah zeitindah ka chim lai ka ti ka von ruah tikah Falam holh i chim ka von tim ko nain nan hmel ka von hmuh tikah ka tha a tlung deuh i Hakha holh in thiam lo zongah ka von chim lai ti kha hmasa cem ah khan chim ka duh. Cun kan senior pastor U Ceu nih khan ka konglam kha tlawmpal cu a chim i kei zong hi hika i secretary si rua Sia Sang Hre te hna hi Bible sianginn a rak kaiṭi kan si. Annih hi kanmah nakin a senior deuhmi an si. Cun hika i nan pastor tu lio i Bible sianginn kai lomi Korea ummi Tanmang khikhi ka pawi si ve i aa thei ngaimi kan si. I atu hi fanu pali le fapa pakhat ka ngei. I siasang hlei bantukin nupi ka ngeih hlan ahcun tlangval ka si ve ko. I kan i khat bak si sianginn kan kai lio ah khat cun nupi kan ngeih hnu tu ahcun tlangval kan si ti lo ti kha cucu i theih hngalh pah hau. Si nihin hi Judson Sunday si i MBC nih an vun kan fial i nan sin i kan nih kan rat bantuk hin Falam ah hin HBAGS a simi Reverend John Rual Cung Lian kha kan sinah FBC ah tuni thawngṭha chim lio si ve lai. Cun ZBA Zo Baptist Association kan ti kale a rami Reverend Khai Khan Lian zong kha Khrihfabu dang ah phung a chim lio a si ve lai. I MBC nih hi bantuk an van kan tuahpiak tikah hin a ṭha taktak tiah ka ruah i lunglawmhnak nganpi zong ka ngei ti kha von chim ka duh fawn. Hi hmailei zongah hi bantuk hi zeitindah kan tuah ṭha hnga ti hi ka lung ah ka ruah lengmangmi cu si. Zeicah tiah cun Hakha le Falam hi aa naih te kan si. Meng 40 lawng a si. Ramdang hna cu khuakhat khi si. Taktak kan ti ahcun Hakha sang, Falam sang, Thantlang sang hei ti bantuk hi um ding khi si ko nain hi kan lam le thil sining tampi ruangah a dangdang lam hla ngaimi kan lawhnak zong cu um i hmailei ah hruaitu hna hi hi bantuk tein pulpit exchange te hna zong hi tuah kho sehlaw kan lung i hmuhnak le pakhat kan sinak hi a chuak deuh hnga maw ti zong hi ka lung ah a chuak ngai ti zong hi nihin ah von chim ta ka duh. Cun kei hi ka tuk sang pah i ka phungchim hi sau pah i kan pastor ka ka hal tikah nazi pakhat chim ngah maw khat ngah ko ti caah pakhat deng hrawng ka von chim lai i a mu duhmi cun aa hngilh duhmi nan um zongah misik ka hmang lem lo hi cu hngilh khawh si ko. Kan pa inn tu ahcun hngilh khawh an ti kha hngilh kho uh koi lo i ka chim ding zat cu ka van chim thiam lai ti zong kha hika in chim ta ka duh. MBC nih biatlang an van kan tar piakmi cu sending and supporting church tiah a si. Hi စေလွှတ်ထောက်ပံ့သောအသင်းတော် tiah. cucu biatlang tar an vun tuah. I an Bible catlang kha cu kan rel cangmi kha si i ka vun thim ti lo. Hi nihin ah kan dihlak tein thazaang kan lak awkah a herhmi cu thlahtu a si lo ahcun thlahnak le i ṭanpinak Khrihfabu ti hi a si. I thlahtu kan ti tikah thil pakhat khat kan herhmi um tikah cun thlahtu a um a herh. Thlahtu a um bantukin zeidah a herh ti si ahcun thlahmi a herh fawn. Thlahtu lawng a um i thlahmi um lo ahcun sullam a ngei lo. Cu bantukin thlahtu a um lai thlahmi a um zongah thlahnak hmun zong a herh fawn. Zei bantukin dah kan thlah lai timi thlah ning zong a herh fawn. Kan thlahnak sul le lam zong theih a hau fawn. Cu pawl cu nihin ni ah Khrihfabu nih biatak tein kan hman ṭhan a haumi a si. Khrihfabu cio ah harnak tampi kan tong cio. Internet san a si, electronics device tampi a chuah tikah kan fale nau hna nih, pastor hna nih kan pawngkam ummi zong kan thei ti lo. Mah le phone cio hi hawikom bantuk ah i hman i duhmi paoh kan post. Kan i post lengmang i cucu evangelist Tuan Peng Thang nih a chim ding ahcun zei paoh hi kan post dih. Pum lai te ah kan von ti. Pum lai te ah kan von ti ta ko hi kan von ti. Pum dih zong ah pum dih ka te kan von ti ṭhan ko hi. Umhar phen ah kan von ti. Zei paoh hi kan von post dih tikah na nungak ngeih lai zong kan in hngalh dih a ti. Van na ngeih lai zong kan in hngalh dih a ti. Cu chan a si tikah khin Pathian kong le thlarau sining kha kan lungchung i tampi a kan lonnak zong a um. Biatak tein ralrin zong a hau. Hi nih rianṭuan khawhnak ah tampi tha a kan pek bantuk hin a kan donhnak zong tampi a um cang. Kannih Falam hna cun mino hna hi biakinn an phan tuk ti lo. Thil kha sining ti chim a hau. Hlan lio ahcun biakinn hi a phanh hi a nuam tuk tiah kan ti. Biakinn ah kan phan i biakinn um hi nuam tuk ah kan rak relmi hi tu cu a si ti lo. Ngakchia pawl kha mino pawl kan von auh tik zongah biakinn tan si hi kan tuah lai kan ti hna lio ahcun minung 70 100 kan chuak. Atu cu 20 zong chuak ti lo. Cu tikah hin zeidah a hau ti si ahcun cu i thahnak Khrihfabu le aa ṭanpitu Khrihfabu kan sinak dingah khin a hlatpi kan cuanh lio ah a nai ti zong hi kan philh lo awk a si ti kha nihin ah chim ka duh. Khrihfabu cio nih harnak tampi kan tong. Kan harnak cio hi aa khatmi zong um lai, aa khat lomi zong um lai. Cu ahcun hi Khrihfabu chungah hin kan zoh si ahcun neinganzi thil sining aa von i thlen tikah ralkap uknak kha kan von lonh khawh deuh tikah neinganzi party sining nih fak lakin a von kan nuinak zong um fawn. Cheukhat nih cun hlan lio i Khrihfabu chung i rianṭuan a huam tukmi kha atu ah cu kan huam tuk ti lo. Biakinn hi kan chuahtak i kan kaltak cuahmah cang. A hlei in mino pawl nih cu sining cu atu ah kan kal lio cuahmah a si. Bible siang a kaitu zong kan tlawm chin thluahmah cang. Bible siang kaitu zong kan um ti lai lo. Pathian rianṭuantu zong hi zaangfahnak tein a kan ṭuanpiak kan ti caan a phan te lai. Cu tikah Khrihfabu nih ralring ngai khua kan sak a hau i kan fanu fapa le mino pawl hi biatak tein Pathian kong he kan kalpi lo a si ahcun cu lawng si lo kanmah hrimhrim zong hi Pathian biatak te kan biak lo a si ahcun buainak atu nakin kan tong thluahmah lai. I tangka zong kan ngei deuh lai, a fim zong kan fim deuh lai, kan umnak zong a ṭha deuh lai, motor zong kan ngei chin lai. Minung pakhat pakhat nih income tangka kan von ngah khawh tikah cu nih cun a von chuahpi dingmi cu vacation von i dinhnak kan duh lai i zarhpi te hna hi i pumhnak nakin a dang lei kalnak hi a chuak te lai. Cucaah cun Khrihfabu hna Pathian nih rian pekmi kan si ti hi hi i philh lo awk a hau. Pathian nih zeicah dah vawlei ah Khrihfabu a dirh ti ahcun a duhning le khamhnak kong le a kan tlennak kong hi vawlei cungah a karh chin khawhnak caah Pathian nih Khrihfabu a dirhnak a si ti zong kha hmaisa chim ka duh. Cu kong cu Judson nih a von hngalh i a theih tikah dirpi awk ṭha ti lo i ṭhut sawsawh awk ṭha ti lo. Cucaah Judson cu 1913 July thla ni 33 ah Kawlram Rangoon a rak phan ti kha kan dihlak i kan theihmi a si. A hawipa Jakob ruangah ca zong kan ṭial piak. Pathian a um lo timi hi a no lio te ah a lung a rak chuak ve. Cu kong nih cun a nunnak hi a ciah tuk i a pa cu pastor a si ko nain Pathian bia chungah um lo khin a duh ning poi um kha a duh. Asinain zan khat i tiku kha nih an riah lio ah a pawng i ummi khatlei rum i ummi a phung lengmang kha a theih. A ai lengmang kha a theih. A nunnak cu thihnak he an von i ton tikah, an von i naih chin tikah a thla a phan ning, a ṭih ning, a hna ngam lo ning kha khat lei khan khan a theih. Ho a si ti a hngal lo. Thaizing a doi tikah, a va zoh tikah a hawipa Pathian a um lo titu pa kha si. Cu nih cun fak lak te a thinlung chungah rian a von ṭuan i hi ka hawipa thih tikah thlarau in ka dah kal lai timi cu a lung chungah fak lakin a lut. A ruat. Cu tikah cun Pathian dawtnak a von hngalh. Pathian dawtnak a von thei. A von i thleng. Nihin caan ah Judson i a nunnak he kan dihlak thazaang kan lak awkah a herh vemi cu thlahtu kan si khawhnak dingah mi ṭanpi khotu Khrihfabu kan sinak ding caah a pakhatnak i a herhmi cu kan nun i i thlen i a thar a si awk hau. Kan nunnak ah kanmah kha i rem sawsawh si loin kan nunnak hi i thlen bak a haumi si. Pathian nih a kan pekmi nunnak nunnak thar hi a kan tlennak a kan khamhnak hi aa rem i rem sawsawhmi nunnak a si lo. A thar nih a kan pekmi si. Cucaah mi tampi a rem i rem kan i tim i camping kan kai i crusade kan kai i kan von rem amah ning kan si ṭhan. Khrih nih a kan pekmi cu amah i nunnak bak a thar kha pek kan duhmi si. Pathian nih thangṭhat ko seh. Cu nunnak cu kan nunnak nih a herh. Na nunnak ah cu nunnak taktak cu a thar na ngei maw? Naa thleng taktak maw? Judson a nunnak aa thlen hnu lawng ah dakaw thlahmi si khawh cu, a kaltu si khawh cu, Pathian thawngṭha phurtu si khawh cu, a nunnak rak zoh in mi nih Pathian dawtnak an hngalh khawhnak dingah amah nunnak kha a pakhatnak kha aa thlengmi si. Nihin ni ah cu i thleng lo cun zeihmanh tuah khawhmi um lo. Laimi Khrihfabu hi ka zoh i a poi taktak ka timi cu keimah Khrihfabu zongah ka chim. Kannih hi Mirang holh in chim selaw religiosity kan timi biaknak biaknak lawngah a taanmi kan si. Biatak thawngṭha cungah Khrih cungah kan lut taktak lo. Khatlei holh in kan chim ahcun thlarau mi sinak kan phan kho lo. Biaknak sawsawh kan um i kan i pum i a nuam kan ti. Hla kan sa, Baibal kan rel, thla kan cam. Cu i biatak nunnak, thlarau nunnak kan ngeih lo caah biakinn chungin a leng i kan va chuah tikah cun kanmah sining te kan phan ṭhan. Cucu biaknak mi sinak a si. Thlarau mi sinak i a phanmi Judson te hna, Carson te hna, Paul te hna, Peter te hna an um ning ah an um ti lo. Thlami ah an i ser i an nunnak hi mi vialte ti awkah an i hmang ti kan hmuh. Atu hna hi cu Baptist pawl zong hi Amen ti hna zong hi kan hmang pah. A hlan ah cun UPC ta kan rel cu. AG ta ti hna kan rel cu. Hallelujah ti zong kan ti ngam lo cu. Cucu biatak a si. Sinain Hallelujah a timi paoh kha hrinṭhan thlarau mi an si ti lo. lomi kha thlarau mi an si lo tinak zong a si hlei lo. Kan lungchung in Pathian he kan i dawtnak, kan i pehtlaihnak biatak te i a chuah caan ahcun Hallelujah ti kha ṭih awk a si lo te. Amen ti zong kha ṭih awk a si lo te. Kan siangbawi Reverend Dr. Stephen Hekio nih a timi cu FBA headquarters kha thongkhat zakua 84 ah khan a kang dih. Bible a kan leh piakmi vialte kang dih. Cu lio kan GS cu Reverend Edward Hon Piang a si, a kan thih tak cang. Ca kuat Bible na kan leh piakmi vialte zan khat ah a dihlak te na kang um ti lo. Kan siangbawipa nih ngaihchia tuk. Cu tikah kum kua kum hran chung ka lehmi Bible zan khat i cuti i a tlau ding cu tiah ngaihchia ngai ka um. Tlawmpal ah kha kawpi kha kan pale chungah mifel ngai pakhat kan rak ngei i Pu No Zam timi um. Cu nih cun kawpi a rak i chiah. Cu kawpi a rak i chiahmi kha a von hngalh ṭhan tikah kan siangbawipa kha ca a von kuat ṭhan. Baibal vialte a kang i um ti lo kan von in timi kha Bu No Zam nih kawpi pakhat a von in chiah i a um ṭhan. Cu thawng ka theih bak cu kaa lawm tuk i hallelujah ka ti. Pathian he kan i pehtlaihnak chungah biatak a um i kan chimmi kha Pathian zong nih khakha a cohlanmi a si. Pawngkam pawl nih amen an ti hei ti ve ti bantuk kha Pathian nih a duhmi si hlei lo. Cun Baibal siang a kai i a sang deuhmi pawl kan pawng in von ṭhut i zei holh cu ca lo dai ti an um khi fim deuh thlarau kong hal deuh pungsan um tikah amen ti zong kan ti ngam lo kha zong kha a hmaanmi si hlei lo na lungchung i a chuah taktak i Pathian thangṭhat na duh ahcun Pathian thangṭhatnak ahohmanh i kham phung si lo ka Khrihfabu ka chimmi cu ahohmanh kan i kham hna lo aho zong kha va ti ko tiah hallelujah vei sarih na au lo ahcun ti kha kan in hnek hna lo Pathian thangṭhatnak ah zalong tein nan duh ning in thangṭhat awk a si tiah ka chim. Nihin ni ah cu bantuk i thangṭhatnak kan ngeih khawhnak dingah cun Pathian nunnak le kan nunnak aa peh i hrin ṭhan kan si i nun thar a ngei takmi kan si hau. Jesuh nunnak ah cucu a von nal tikah cun a nunnak cu Pathian ca i pek a von i tim. India ram ah kal, a sinpi lo kir ṭhan, Kawlram ah a ra phan ti kan theih. Harnak zeitluk in dah in, retheihnak zeitluk in dah in, a nunnak chung i harnak vialte a hmuhmi kong hika hin an von ṭial kha. Khrih caah si hlah sehlaw cu mu zeitluk in dah a har ti kha a nunnak nih a hngalh ko. Asinain Pathian nih a ka thlahmi a si, a ka fialmi a si ti fiang tein aa hngalh tikah cun cu rian cu a thih tiangin a ṭuan ti kha hika ah fiang tein kan hmuh khawh. Pathian bia, Pathian thawngṭha a chim tikah 1813 ah Kawlram a phan i 1819 ah zumtu pakhat a hmuh. Kum ruk ah zumtu pakhat lawng a hmuh hi. Cu ruangah Judson nih a timi cu Kawlmi hna sin i Pathian thawngṭha chimh le an nunnak von thlen i Pathian hnu an zulh, an nunnak von thlen cu a har tuk timi kha a chim tikah a timi cu Kawlmi pakhat a zumhnak in a dang i thlennak in cakei chung i aho a phawi man a fawi deuh lai tiah an ti. Cu tluk harnak kha zeiruangah dah Judson nih a in khawh kan ti si ahcun Pathian i hodah si? Pathian dawtnak ka hngalh hnu ah zei rian fialmi dah ka si? Zei bantuk tuah dingah thlahmi dah ka si ti aa fian tikah cun a nun aa pek khawhnak a si. J.I. Packer timi pa nih ca ṭial. A ṭialmi cu Knowing God timi le Knowing About God timi kha a ṭial. Ka uar taktakmi cu si. Pathian Pathian hngalh timi le asilo Pathian theih timi le Pathian kong hngalh, Pathian kong theih timi hi a sullam aa dangmi si. Nihin ni ah Pathian thawngṭha kan in chim i Pathian kong theih kha Pathian theih a si ti lo. Pathian thawngṭha asilo Pathian kong va cawn kha Pathian theih a si ti lo. A chim ning ahcun a kong theih sawsawh kha Pathian theih si lo. Pathian theih kan timi cu na nunnak le Pathian in nunnak thlarau i pehnak von ngei i amah nunning i nun kha Pathian theih si e. Nihin ni ah cu nunnak cu Laimi Khrihfabu hna nih kan herh taktakmi a si ko rua tiah von chim ṭhan ka duh fawn. Pathian nih zumtu hna hi vawlei ah a kan thlahmi hna kan si. Cucaah hika i Johan Thawngṭha ṭialmi a ngan 17 a hme 18 ah khan vawlei ah na ka thlah bantukin kei zong nih vawlei ah ka thlah ve hna. Vawlei ah na ka thlah bantukin kei zong nih vawlei ah ka thlah ve hna. Pathian nih Khrihfabu a kan dirh hi a kan fialmi kan si, a kan thlahmi kan si ti hi kan i hngalh a hau. Baibal chungah thlah timi biafang hi vei 40 le vei li a um ti si. Cu chungah veiruk hi Pathian thlahtu a si. Jesuh Khrih vei li thlahtu a si timi zong kan hmuh. Cucaah nihin ni ah zumtu kan si ahcun Pathian thlahmi kan si ti hi biatak tein kan i hngalh a hau. Zumtu hna Pathian nih a von thlah hna. Vawlei cung ah thlahmi kan si. A von thlah hna tikah cun a thlahmi zong cu aa lo ti lo. An khua chungah a thlahmi an um. Hrem an si, thah an si tikah inn an tuar caah hmun dang deuh ah an celh lo ruangah a dang ah an pem. Thawngṭha an theihmi le an sining an Bawipa Jesuh Khrih kha an i put chih i cu hmun ah cun thawngṭha an va chimh. An nunnak in an langhter. Cu tikah mi tampi nih khika zong ah zumtu an rak i ser i hika zong ah zumtu an von i ser. Zumtu cu an karh thluahmah. Cu tikah cun Reverend Dr. Simon Pau Khan E nih chim ning ahcun Satan nih hin cucu a hman ve i zumtu vialte hna kha vawlei cungah thlah an si tikah nifatin an karh tikah Satan nih hin external force timi a hman i lenglei in a hrem dih hna. A thah hna. Khrihfa hna i an ci mit dih hna seh ti a duh caah a hrem hna ti. Sinain a hrem chin lengmang tikah Khrihfa hi an karh chin lengmang. Cucu khuaruahhar awk a si. Atu zongah Syria zongah kan hngalh, Nigeria zongah kan hngalh, an hrem thluahmah i an hrem paoh ah hin zumtu an karh chin lengmang. Cu zumtu cu zumtu taktak an si. A sawsawh i zumtu, biaknak mi sawsawh i a dirmi an si lo. Pathian dawtnak a thei taktak an si. Satan nih a rian ṭuan ning kha von zoh tikah ah a ṭha lo. Ziah ka tha a dih khawh ṭung lo. Hi hna hi an kan chim lengmang ṭung tiah an von hmuh tikah meeting an ṭhu i an strategy an ni ha kha an thlen. Cu tikah cun external force timi kha hmang ti loin internal force timi chunglei tu in rian a ṭuan ṭhan a doh hna. Cu i chunglei in rian a von ṭuan tikah cun lenglei in Khrihfa an hrem ti lo. Constantine a hung chuak, zalonnak an von hmuh, zalong ngai in Pathian an von thangṭhat, duh paoh in an hung um kho. Cu le cangka in a chuakmi cu Khrihfabu an i ṭhen. Paul an i ṭhen dih, denomination an i ṭhen dih. Satan nih a zoh ṭhan tikah hi ka man mi ṭha tuk. Cucaah ka hman lai ti in hin ni tiang a hmanmi si. Khrihfabu chungah hin biatak te i ralrin a hau. Church planting kan tuah awk a si. Church growth kan tuah awk a si ko. Sinain bu kan i ṭhen lengmang mi hi a caan ahcun Pathian duhnak taktak a si hnga maw ti ruah awk zong a herhmi a si. Cuticun Khrihfabu pawl cu an karh chin lengmang i an hngalhmi an theihmi kha an chim thluahmah, an phuan thluahmah, titi an khaan thluahmah. Cu tikah cun thlahmi an sinak kha an langhter tikah mi tampi nih Jesuh Khrih i a dawtnak an von hngal i an nunnak an i thleng ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi hna an si. Nihin ni ah cu i thlah kan sinak le i ṭanpi awk a simi Khrihfabu kan sinak ah hin a herh ngaimi cu hika lamkaltu kan relmi kha a si. Lamkaltu a ngan pakhat a me pariat asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai. Thiang Thlarau nan tlun i nan, nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai. Ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram, vawlei le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tette nan si lai, tiah a ti hna. Jesuh Khrih nih a zultu hna a chimhmi si. A fialmi hna an si. Thlahnak ah hin fialnak aa tel. Cu fialnak ah huham peknak le biakamnak aa tel chih lengmang. Kan fial i huham kan pek, kan tuahpiak ti hi Pathian nih a chim lengmang mi si. Kan fial hna ti tikah kan umpi lai, kan hman lai, na lam ah ka ṭang lai, na lam ah ka um lai ti kha Pathian nih a chim lengmang ti kan hmuh. Cu ahcun a chimmi cu ka tetti nan si lai. Tetti ti hi Laiholh a si ve cang i Baibal chung zongah ṭha te kan hmanmi si. Hakha holh zongah siseh, Falam holh zongah siseh kan hmanmi si. Tetti ti cu Kawl holh in a rami a si i biatak te kan ti ahcun tet cu nunnak a si. Te ti cu thi si. Ka nunnak hauh tiangin ka nunnak thih tiangin hi bia hi ka dirpimi a si tinak ka si cu. Tetti kan khaan kan ti thluahmah i tetti kan khaan thluahmah. Zarh hnih hmanh an hmu lo. Nunnak cu kan chim hlo. Zarh hnih hmanh an hmu lo. Falam zongah kan upa pakhat nih crusade kan tuah fate tette kha camping kan tuah fate tette kha pulpit cungin ani cu tette khan lai i tlawmpal ah a tlu ṭhan lai nan hei ka ti. Zei ah nan ka rel lo. Zei a ka rel lo mi vialte zei zong ah kaan rel ve hna lo ti. Tette khan timi zong khi fiang ti kan i thei maw thei lo maw ti zong khi kan nunnak ah hngalh a haumi si. Ka tetti nan si lai a timi cu nan nunnak he aa pehtlai langhtertu a hmutu nan si lai tinak tu a si cu. Cucun Jesuh Khrih nih a thlah hna. Jerusalem ah rak um u, rak hngak u ti khoi hmanh a kal lo. Jesuh Khrih nih a phanmi cu a zultu hna an Bawipa an von tlaih tikah an tli dih, a pawng ah pakhat hmanh um ti lo. Cu lio te ah nu pawl nih hin an hram tawn. Cu an tlik dih a theih tikah an ṭihnak bik khua cu Jerusalem khua hi si. Bawi umnak zong a si, biaknak lei i hruaitu anmah that khotu pawl umnak zong a si, anmah hngaltu tam bik an umnak zong kha si. An ṭih biknak hmun a si tikah zaam hna u, hika in rak hngak u. Ka pa nih biakam bantukin khaka in rak hngak u. Hika i zultu hna nih an rak hngah. An hngah tikah cun Jesuh Khrih nih a chim, nan cungah thlarau ka rak thlah lai, thlarau in nan khat lai. Cu tikah cun Jerusalem ihsin Judea in, Samaria in, vawlei cung vialte ah ka thawngṭha nan chim lai i ka tette nan si lai, ti hna. Nihin ni ah dawtmi u le nau hna, Khrih a zumtu kan si ahcun Khrih tette a si dingmi kan si. Kannih Laimi Khrihfa cu kan i lim dih cu. Khrihfa kan si hnu tuk ah zumtu si kan i tim. Hika i lamkaltu kan zoh si ahcun Jesuh Khrih a zumtu hna kha kaw Khrihfa tiah an thanh hna cu. Khrihfa a simi cu hrin ṭhanmi, a zum taktaktu, biatak nunnak a hngal cangmi tinak a si. Jesuh Khrih zumhnak, Jesuh Khrih cawnpiaknak a zum cangmi, a nunnak aa thleng cangmi tinak a si. Kannih cu Christian kan si naisai cu hnuah zumtu hrin ṭhan simi kan herh ṭhan. Khrihfabu cio ah camping kan tuah. Kannih Falam lei hna cu crusade le camping hi kan huam ngai i crusade kan tuah piak lengmang i voikhat cu research an tuah. Falam ah hin kannih cu minung khi thawngriat thawnghra hrawng lawng kan um. Cu tikah ṭhal khat chungah ka piangthar cuka i Khrihfa ahcun thawngṭha kan chim i piangtharmi, crusade kan tuah i piangtharmi, camping kan tuah i piangtharmi timi cazin khan von lak thluahmah i thawng 12 na ti hrawng si. Falam i lu hna kan tam deuh. Khuaruahhar cu si, a minung he thlarau he aa fonh cu a si kho men. Kan nunnak kha biatak te i um kan herh cang. Aa hrin ṭhanmi taktak si kan herh cang. Aa biatakmi zumtu si kan herh cang. Cu lo ahcun zeitin hmanh in kan thlah kho lai lo. Jesuh Khrih nih a zultu hna i a thlahmi hna an si. Zultu hna nih an von chim i an zumh i cangka tein anmah le anmah thlahmi an i ser hna. Nihin ni ah kan herhmi cu cuti kan thlah kan ti tikah thlahtu Khrihfabu aa ṭanpitu Khrihfabu kan sinak ah a herh ngaimi zei a si ti cun phun hnih in ṭhen hau. Lamhlatnak hi kan thlahmi mission rian kan ṭuannak a um bantukin lamnai ah zeitindah mission rian kan ṭuan lai timi hi philh khawh lo in a herhmi a si. Lamhlat lei mission rian kan ṭuan lengmang lio ah kan philh tawnmi cu hi kan pawngkam ah mission rian ṭuan a hau, home mission, family mission, personal mission ṭuan a hau timi hi kan philh lengmang tawn. Pathian nih a kalpimi cu Jerusalem in tiah a ti. Jerusalem in aa thawk i vawleicung khua zakip ah a si. Kan i thawhnak ding cu Jerusalem in kan i thawh lengmang hau. Kan Khrihfabu in kan i thawh hau, kanmah in kan i thawh hau, kan chungkhar in kan i thawh hau. Pathian nih zumtu hna a zultu hna kha a chim tikah an ṭihnak bik hmun, a harnak bik hmun in dakaw a thawhter hna cu. Nihin ah piangthar ngaimi zumtu ṭha a simi midang sinah i pumh lio te hna thla kan cam lio te hna zumtu ṭha bantuk i va um va nun khi a har tuk lem lo. A har cem a har bikmi cu na nu caah, na pa caah, na u na nau caah, na nupi caah, na va caah piangthar ngaimi Khrih i tette ṭha si kha a har bikmi si. Cu a har bikmi cu Pathian nih Khrih nih a zultu hna kha a fial hna. Jerusalem ka kaltak u, chuahtak u, khaka cu i thawk lo a ti lo. Aan theitu hna nan ṭih bikmi khan i thawk u. Jesuh Khrih theory si. Pathian rian ka ṭuan tikah midang sinah ka va kal, khual ka va tlawng, midang sin i pastor ka si hi a har hrimhrim lo, a fawi te mi si. Ka nupi caah, ka fale caah, ka nu le ka pa caah pastor pakhat a si ti i a ti hmanh an ka piuh dingmi hi a har cemmi si. Nihin ni ah cu sining cu kan philh sual lai. Home mission kan timi Jerusalem in kanmah bak in kan i thawh hau. Cu kai mission tuan dingah Pathian nih aan thlah hi zumtu a si cangmi, hrin ṭhan a si cangmi cu nunnak ngeitu si dingah Bawipa nih aan thlahmi na si. Bawipa nih a ka thlahmi a si. Midim ca lawngah zumtu ṭha si i na innchungkhur khar ca zumtu chia si Pathian nih a duhmi si lo. Innchungkhur khar caah cun a cel a cel awk ṭha lo. A leng caah cun aa dawh tukmi, a nun a nem tukmi Pathian nih a duhmi si lo. Cucaah nihin ni ah Jerusalem in i thawk usih. Innchungkhar innchungkhur khar ah kan i sik lengmang a si ahcun i si ti hlah usih. Pathian nih zeidah a kan duh timi kha kan hngalh awk a hau. Voikhat cu chungkhar nu le va an i si. Pastor pa pakhat kha zingka ah thlacam awkah a vah lio si i an thawng an thei i a va kal. Ziah zingka ti cuti nan i sik e an i sikmi kha fak deuh. An pastor pa rat tikah cun pastor pa hmai i i sik kha a ṭha ti lo i an i ngawi. Dai ti cun an ṭhu. Ziah a ṭhat ṭung lo kan in bochanmi chungkhar pei nan si cu kan in zohchunhmi pei nan si cu ziah cu tuk lawmmam cun nan i si te. An pa nih pa deuh kan ti cu a van i thawh i Ah, pastor pa siapa nu le va kan ti cu Kawl pawl nih lei le ha an ti bantukin kan hun i seh sual ko hi van kan ngaithiam ko. Cu bang ah cun an nu nih cun saya lei nih cun ha hi a seh bal lo. Ha lawng nih lei seh tawn. Pastor pa hmai ah cun an a vapa zong cu a thin a hung ve. Si ko sia lei zong hi amah umnak te um ahcun ha nih si bal lo. Mission rian kan va ṭuan lio ah lamhla kan va kal lio ah hodah aa si bal i Dawh lo ngai in dah um bal i Sinain hika i Jerusalem rian kan ṭuannak ah hin aa dawh lomi hna um sual a si ahcun lamhla ngai ti mission rian kan ṭuannak i a ummi Pathian dawtnak hngal lomi hi nifatin kan chungah Hakha khua chungah a um ti hi kan philh lo awk a si. Falam ah ka chimmi cu CBC mission rian kan ṭuan i lamhlatnak ah a hlatnak kan ṭuan lengmang lio ah kan sin i a rami vuanṭhan pawl kawl pawl.